Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕн фыццаг хатт фадат ис мини-футболӕй турниры бацархайынӕн. Уый тыххӕй ныхас цыд Битарты Вячеслав ӕмӕ Парагвайы Республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварады секретарь Хъуыссӕты Азӕмӕты фембӕлды рӕстӕг. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уыцы хъуыддаг сӕххӕст кӕнын бахӕс кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ ссарой хъӕугӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты арвитой Санкт-Петербурджы ерыстӕм. Уыдзысты декабры. Уӕрӕсейы алы регионӕй дзы архайдзысты 12 командӕйы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад хъуамӕ сбӕлвырд кӕна, нӕ республикӕйы чи ацӕудзӕн, уыцы командӕтӕ. Футболисттӕ сты, 12-ӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Хъуысаты Азӕмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ турнир цымыдисаг уымӕй у, ӕмӕ дзы чи архайа, уыдонӕн баххуыс кӕндзысты бинонтӕ ссарын. Мы общались с организаторами. Турнир аразджытимӕ куы ныхас кодтам, уӕд нын загътой, ома иуӕй-иу регионтӕй зын вӕййы ног командӕтӕ скӕнын ӕмӕ сӕ ерыстӕм ӕрбарвитын, уымӕн ӕмӕ ног ныййарджытӕ ссарынц ӕмӕ сӕ уыдон сӕ хӕдзӕрттӕм акӕнынц. Ацы мадзал тынг ахсджиаг у. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ацы хъуыддаджы кӕй архайын, уый. Уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр нӕ фарс кӕй у. Уырны мӕ, цы сывӕллӕттӕ нӕм ис, уыдонӕн хорз фадӕттӕ кӕй фӕзындзӕн. Фыццаджыдӕр фендзысты ӕппӕты рӕсугъддӕр горӕттӕй иуы ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы ног бинонтӕ дӕр ссардзысты.